Majamwamba Bareanga Majamwamba. Bambu. Bambu. Nizotani ya Malawi. Zinatekapo. Amaibanda kukamanga nyumba kwa Njomba zinatekapo. Ndipo nizotani kutakoza kutani kumanga sanzoteka. Amaibanda naga wako chimanga ziko lonse la Malawi. Ndiye kuti ndizoteka kutakoza kupanga so. Kukumbukira Malawi. Ndimati ndikamaenda ine ndikupita ku msonkhano lo chimanga ili kumbuyo. Amandiseka ali wa misala ngoenda ndichimanga kumangu apa santu. Ndimanena kuti ndizaka wa chimanga simungandirese mpaka maumbo azatani. Bambu! Bambu! Kuziko kuno, ziko la Malawi timanyadira mafumu. Ndipo ndipereka ulemu kwa ninose mafumu osakwezedwa ndi representative wa Njomba. Koma ndikuuze nichi, fumu yopanda sima, fumu yopanda nyumba, imapepera pa muzi, ndikunama mafumu. Kodi ndizoteka Malawi kuti president yako za kuyang'anira mafumu Malawi ndizoteka? Ndinapanga sinapange. Fumu ina inabwera kuzandifunsa. Kali kodi amayi fetereza uja kuolandira mafumu uja tilandira liti. Ndati paja ine sindili kumene koko ndili kunja kuno. Aliye iti napita kukafunsa kwina kwake. Ndiye atifunsa kuti mukala ndila fetereza. Aliye tikala ndila fetereza lidi ife sitikuziziwa tu zimenezi. Ndizoteka Malawi. Ulendo uno ndipeleke ulemu apadera kwa mafumu anga. Ndipo mwatilemekeza. Ndipo tikuziwa zimene madusa mo nthawi ino. Kutera kukungoko onani pano mwina kumfumu so kufuna kuchosana. Timaziziwa ifeyo. Maso pasogolo osadandaula ine simadandaulai. Ndipeleka ulemu kwa retired Chief Justice. Ndipeleke ulemu kwa Vice President wathu Kamange. Ulemu kwa maneki members onse amene muli pano. Ziko mo Secretary General mwatamanga ofika ku South ukabweraso. Ulemu kwa Master of Ceremonies. Sindichita bwino ngati sindikuthokoza ninonse chifukwa cha kubwera mwandinyadisa kwa. Chifukwa chache ndichi. Kunyadira kuchifukwa chache ndichi. Ineyo system yanga. Simuzandiona ndikupita ku Zimba, kupita ku Mulanje, kupita meeting ndikupita pa Chinkhoma. Ndiye ndikatenge anthu akuzomba, ndiye kuti ndikupanga kuchani. Ndikunamiza ndani. Ndikuzinamiza ndeka. Ine ndimati kumene tikupita kwa anthu apamenepo ankasungumo ndikakomane nawo anthu ako kasungu. Iye chikwacheche ndikukuthokoza ndipo sindimaziwa kuti kwa sungu mwa ima chonchi. Ndipo sindimaziwa kuti nyozo umene akuona anzanu onse inuso mukuma nawo nyozo mwe. Thokozeni ona boka mange. Ndipo ndikuthokozeni apisi yathu. Ndikuthokozeni azimayi aku district aku ma constituency. Chito yotamandika imene mukugwira. Olemekezeka amayi ndi abambo. Ife timabwera makamaka ndi uthenga oyamba ndiwakuti tiyeni tonse tikalembese. Asazatinamizire munthu kuti anthu sana vote chifukwa chakuti sana lembese. Tikukumana ndi zokhoma molembesa. Kutelo kwa ndili ndi ma recording apapa. Ma voice kuje recording. Anthu amene anapita kukalembesa ku Southern Region kumashautidwa ndi anthu olemba aja ndenga tikuti iweyo ndiwe wopusa kupita kunakalembesa chisako. Akuti ife tikufuna kulembesa kuti ID ili kuti. Ali ID tilibe. Tinampa pa wireless. Kuti kuhoti inalamula kuti pasapezeke wina womukanira kuzavota. Koma kulala tawala lata
azimayiyo mpaka ine ndasunga VN-iyo. Ndiye uthenga wanga umene ndabwera nawo pano ndiwo kuti ndikupereka ku Electoral Commission, sikuti sina esere kugogoda, ndikupereka ku NRB kuti zimene mukupangazo musazanene kuti ife enafe amvula zakale sitinakuze. Ndikufuna muziwe kuti zimene mukuapanga Malawi akapita kukalembesa chisankho kumakanira ndi kumabweza usalembesa mukuputa nkhondo kusogoloko. Musazanene kuti ife sitinanene chifukwa anthu azafika vota paja akwakaniza kuvota chifukwa sanalembese, inuyo munasekera panja anthu azayamba kumenyana pamenepo chisankhocho chitathera pompo. Mawu akulu amakoma katani ndikuti kuyambira Mande ine kwathu kuzomba anayenera kuyamba 0 kukafika kumene kuja NRB wosanabwere ndikomwe kumene anapita kumene imakwana 10 koloko atanyamuka atapita. Anthu aini acha ameki acha ndi akuti ife nanga tikulembani bwanji potizanzikazo mulibe. Kumpeza wina inaenda kwa na zaka 18 aliita ngochoka uzipita. Olemekezeka akumeki ndi olemekezeka ku NRB. Mukuiputayo ndi nkhondo ziko la Malawi. Ifeyo sitizavomera ndikuti tisavote ife munatisekera panja. Ndipo zimene zikuchitisa chisoni ndiye kuti Eastern region, Southern region, Northern region zinthu zokhoma zokha zimene akumana nazo anthu kolembesa. Kodi mutu mwa ife Malawi zikuyenda moza mtundu wanji? Zimene zikumvesa chisoni zimene sindimaziwa ndizakuti ndi inunso pano pa Central region mukungoyenda so wakawaka ife timaisa inu ndi amene mukudia ntukula pako umoto. So pano ndangoti kukhala pakuona milomo ili gwanda ndi pakuto. Ndiye chachiwiri ifeyo tafikapo kuti chisankho cha chaka chino chasokonekera polembesa. The whole process is faulty. The whole process sikuyenda. Ngati sikuyenda nkhondo yacha izapangika pa chisankho ndikunena mobwereza bwereza. Kachiwiri ndimafuna ndinene kuti kumene ena ali ndi mwayi kuti akukalembesa monga ngati kumachinga amalembesa last week ija 1 hour munthu mmodzi ali mmene, half an hour munthu mmodzi ali mmene. Munthu uja kunyumba kugonera mango afuna atamanga akafuna kuli mango koma sopano half an hour limo muja. Pempho langa lachiwiri ndinonena kuti ena afa amene tinavota kuyambira 1994 tikangomvota atuza uzikazo kunalibe. Ndiye nthawi imeneyo ma MP akuti anapita ku parliament kukanena kuti ovota akhale wachitupa. Ndiye apapa taona kuti zitupa zija sizikutani sizikugwira. Ngati sizikugwira ndiye apemphe ma MP athu abwerere ku parliament mukachose zimenezo. Tabwerera ku parliament chifukwa mphamvu zili ndi ma MP zokachosa lamulo limene lolo kale timavota bwanji. Koma apapa ndiye sizikuyenda. Olemekezeka amayi ndi abambo. Chinanso vuto limene tapumana nalo kumachinga ndi pena pa station analembesa anthu 6. Ena kumangobwerera. Komanso anthu inuyo kusapita kukalembesa. Ndiye ndikupempheni kuti pamene mukukhala kunyumba kukana kukalembesa mukubesa vote. Mukubesa vote. Sabana apa funso limene ndili nalo kwa anthu achisankho ameki ndiye naonse funso limene ndili nalo ndilakuti kodi sopano ngati kuzomba anayenera kuyamba pa 9 mawa ndi 11 kaya mpaka date yanji
ndiye masiku amene atiberawa zitha bwanji. Olemekezeka mayi ndi abambo, takalesani zimenezo. Olemekezeka mayi ndi abambo, chachiwiri ine ndimati ndingovomerezana nawo anzangaji amanena kuti sankhani amayi banda afuna chitukuko, ndiye mufunsa chitukuko chache chani. Kumbuyako kuli anyamata anga Kabaza iti, anyamata amene andiperekeza kunoko, anyamata anga amene andiperekeza Kabaza. Wina afune asafune Kabaza anayamba ndi ndani? Imva. Pamene tinkayamba Kabaza, tinkatenga anyamata aja kukaphunzitsakaye maphunziro, tinkapasa njinga za moto zaulere, tinkagulira zovala zoyenerera, malamulo apansewu akwaziwa, zimene zija zinatha. Ndiye lero alemba mu newspaper kuti anyamata Kabaza akungopha anthu. Ndiye ine ndimati ndipembe kuti chabwino ngati anyamata Kabaza akungopha anthu, ndiye kuti tigwirizane tonse tiathandize anyamata athu kupeza maphunziro, tiathandize anyamata athu. Mukaona anyamata athu kumbuyoko avala mareflector, ifeyo amene tinayambisa Kabaza tagwirizana kuti anyamata amene akuyenda ndi ife Kabaza tiathandize kuwagulira mareflector, tiathandize kuwagulira mahelmeti, tiathandize kuwapasa maphunziro, chifukwa zakuti akumwalira tikumvesa. Koma chachiwiri ndikumva kuti vuto ndilakuti ambiri aja amene akuyendesa njinga zija sizawoyi, amene anakula njinga zija ali m'mapolisimu, amene anakula njinga zija ali kumaofesiku, ndi amenenso akunena kuti musamalande njinga. Ndiye amene akuswa malamulo si amene ali a genuine ngati ana athu ali kumbuyo woyani. Amene akuswa malamulo ndi amene akuachitisa ganyu aja. Zimenezo ndi nkhani yayikulu kwambiri yokuti tonse tigwirizane ngati dziko, ana athu akuvulazika kwambiri. Olemekezeka mayi ndi abambo, chifukwa chache ndi chani ndimakonda Kabaza. Anyamata athu ambiri 2.8 million mmene alembera lero mu news ndi amene akuyendesa Kabaza. Ndipo wina azavomere kapena asazavomere, ndinene pa chizungu kuti imene inali revolution imene anabweresa Joyce Banda. Kale anthu amachokera kumuzi kuja katundu pamutu kuyenda pasi paka ku bus station kuti akulipita kulilongo. Masiku anamangoti akatuluka pali njinga ya moto. Ndiye njinga za moto sitingazichepese, zili ndi ntchito, zili ndi kufunikira kwake, ntchito yayikulu. Ndiye ife ana athu tisamango asambula koma tiathandize kuti asamataye moyo komanso asamapwetekene. Ndili pa employment pomwepa, ine sindikuwuzani zokuti tizapanga ntchito mwakuti. Ntchito ndi zimene mwaziona kale ngati zilipo 2.8 million, ndiye kuti taposa kale 1 million inaiti. Koma ndinena kuti pali zambiri zimene achinyamata athu ayenera kupanga. Ine ndikufuna muchoke pa Kabaza, mukafike pa mataxi, muchoke pa mataxi, mukaendese ma minibus. Mukachoke pa minibus, mukaendese mabasi enieni. Ndipo amene amagwira nane ntchito akuziwa kuti mabasi iwo mmene ndikuteromo ndaponda mwala ndinakhonza kale mabasi. Imva. Muzango ndifunsa kuti njinga zija zili ujeni, mabasi aja ali kuti. Ine ndikanena zimatani? Pazaka ziwiri ndinamanga nyumba kwa Njombo, sinamange. Ndinamanga nyumba ku Kamenya, sinamange. Ndinamanga nyumba ku Kameme, sinamange. Ndinamanga nyumba ku Sanje, sinamange. Pano ndikumanga kuti Kumulanje, Kumangochi, amalandira last week. Kuzomba, Kupalombe, pano tayamba kukhatapi. Tayamba Kumangochi kukambaluka. Olemekezeka mayi ndi abambo, ine sindifoyiratu. Ayi. Chifukwa kozitanga zinthu kwa Imva. Olemekezeka mayi ndi abambo, kuti anyamata athu azizapeza ntchito mosavuta ndi ma industry.
iwo apange ma business, aendese mabasi, komanso akhale ndi ma skills training, komanso kusegula mafactory kuti azipeza zintchito. Pambali ya maphunziro, wina wanje anandiyimbira wamisala iwe usankhule so zimenezo, ndiye ndikuyankhula chifukwa amene ndimayankhulamo nditaziwa kale kuti zapanga bwanji. Secondary school muno Malawi izakhala ya ulele. Enva. Pano ndikuyankhula pano, ana ma 1000 ali masukulu. Mukundiona sondrek noka. Every week ndikulipira masukulu ana. Makonstituency, mukasungu muno, muzimbamu, muzombamu. Sabana pano, imene ndimachita launch 2 weeks ago, ndiyama college. Ana atwa madi akafika 4th year. Ali ku School of Medicine. Ama ndilembera amayi chaka chamani ndikanakhala dokotala. Ndaulepera udokotala. Koma ineyo ndilibe 1 million yomalizira. Ndikangolipira kamosi ndine dokotala. Pano ndakana ndanena kuti osachoka mwana aliyese wa 4th year ndilipira ineyo. Ineyo tumusandione chonchi. Ndima sogola ena masatira. Ndimaziona ndikapanga ina masuku ila tatu Mungu mpa ena akuti nawe kukapanga za mwezi. Ndima sogola ena matani. Wale megezeka mind abambo. Ine ndikufuna kuti aziphunzitsa bwino, komanso aziphunzitsa azizalipidwa bwino. Pano ama ndiuza kuti kodi amayi munatikweza kawiri chaka chimosi. Zimene jazinatheka bwanji. Ngati ukufuna mphunzitsi akuphunzitsire ana bwino, Yesu aliye bwino. Enva. Pambali ya umoyo kuli mavuto kuchipatala. Ndikunama muno muziko amene tikusambuka kwambiri ndi azimayi. Maliro aja kumwalira, maliro kukasunga kumochale. 2 weeks mukudikira ambulance yoti akunyamulire nakakusema. Enva. Ole megezeka maindi abambo. Muno tikusambuka muno. Ndikumva kuti kumpota kuchipatala china chache. Anthu amazuka folo kongo kupaka samba manja chifukwa kulibe mabafa. Ina tikufuna kuno ku Malawi. Zipatala ndi mankhwala zikhale za ulere. Enva. Mama ndinganena kuti za ulere. Ukapita kuchipatala kuuza kuti akakujambule. Ndiye ukafika kochambula kujanene kuti mukanakhala nako ka 20. Ikanakujambulana. Za ulere. Enva. Mukapita kuchipatala kuuza nikuti kwa matenda ndimwakuti kwa mankhwala mukagula onoka. Ndiye ulere. Ole megezeka maindi abambo. China chimene chikundivuta ine ndichakuti zija ayankhula mwana wathu director of youth. Anthu akuzipha, anyamata akuzipha, asikana akuzipha kwa cha mavuto. Kwa mavuto lalikulu limene lilipo ndi mental health. Mental health ndiye pambali ya ujeni ya chigaza umoyo, uchembere wabwino, mankhwala okwanira mzipatala. Somano tu mankhwala wazipatala. Kawiri samachokera ku budget koka. Umafunika kuti ukhale ndi anzako osazipempha kumene kwazi kugawira mankhwala. Somano ndiye paja timafuna network paja. Ndi amene paja timafuna anzathu paja. Ndi amene amakatenga makontena cha kumabweresa. Ole megezeka maindi abambo. Chakudya chokwanira. Chakudya chokwanira ineyo sindikuuza nizoboza. Ndikuuza nizokuti ine ndizagawa chimanga osalekeza. Koma chimanga chija sichikwanira. Ndipo mafetereza chipi tizapanga mena kupangira zathu. Enva. Koma amene ndimamukhulupirira ine kwambiri, amene tinapanga kale 2013 ndi wangongole. Fetereza ukuthi babanja mulandire mabagi awiri. Muzabweza pokolo. Enva. Agri business.
kulima mbewu ndikukagulisa iwenso ndikuzindikira kuti pamene nalima paja thukutalanga lija ndapezamo zakuti sizoona mayi kuti walima chaka chonse ndiye ugulise kuwerengera ndi zimene unayika ndi thukuta osagwirizana. Ine ndimagula sabola ndipo ndimagula kwambiri kuno Kasungu. Pano tikugula pano kodi aligali kodi mupano tikugula bwe pano tikugula 6,000 pa kilo. Pano tikugula 6,000 pa kilo. Siza mwino kwalimisa anthu kwagwirisa ntchito ya ulere koma sabola ndi osavuta twamana. Ndipo kuno ku Kasungu ndiye doti lake mwangokhala mwangopinda manja zona. Mbewu zathu anthu azizalandira mitengo yoyenera. Trade and industry, malonda, kutakata, mageni, zingongole, kuntunda kwa chandiye kuti ukakhala kunja kwa boma zimavuta. Uyamba programu ijaithela panjira mukaone zimene tinapanga ku Kasungu kuku zinathela panjira. Koma ine ndipemphe kuti ma business ang'ono akulu ma factory koma makamaka kutakata kumusiko Ndisanapitirire pambali ya kutakata sana malizi. Ndimafuna ndichulepo nkhani ya njala. Nkhani ya njala yavuta kwambiri. Mmene anenera ena muja kuti sanaonenso njala yokhala ngati ya chaka chino. Ndipo ine sinaone kuti ku Kasunguso kungagwe njala. Kale lonse linali dziko loyenda mkaka ndi uchi ngati masi. Tinathandizapo dera lina kuno ku Kasungu kumpasazi. Banja lililonse limene lisanakolole kwambiri anakolola mabagi 20. Amene anakolola mabagi ambiri anakolola 40.
ndipo mapasa mtukula pa khomo ndi zina. Anabwera Satana kuzalesa kuti a Joyce Banda sapangesi. Ndiye tinasiya kuvuto ndilakuti chaka chimenecho chimanga chichabale anga aja anango chigulisasi. Panopo alibe kalikonse. Ndipemphe kuti enafe tikukhala siku ndi siku kumapempha chakudya kunjako. Dzana mwaona chimanga chabwera chimene tinakapempha. Ineyo ndine member amati Grain Ambassador ku Ukraine. Amene anandisanga ndi President Zelensky wa ku Ukraine. Amene amabwera kuzapereka chimanga chichazana. Ine nangolandira uthenga kuti chimanga chikubwera chochokera ku Ukraine koma kuti inu musapiteko. Ndiye ine sinapite koma chimanga chinafika. Ndamodabwa kuti aku Ukraine kuja ndi amene alemba kalata dziko lonse lapansi lonena kuti tikuthokoza ambassador wathu Grain Ambassador Joyce Banda. Chifukwa pamene tinkamuuza kuti tikukupasa chimanga ananena izi ndiye momwemo mulikoti. Kalata imeneyo ngati mukuifuna ili posepose mufusa. Ankale Action Kalaire Publicity Secretary wathu amushuwa kuti ali nayo. Ineyo chimene ndingangopempha sikuti ndikanalandira ineyo alandira Malawi. Amalawi onso alandira popanda kusankha. Ndale samadi ayayi. Tonse ndi anthu kuli madera ena anthu anangolembedwa mayina chimanga sichinapite koma. Olemekezeka abayindi abambo. Fundo yanga ya namba 6. Ndi khumbo langa lakuti anthu inu muzasiye kugona mauzu. Ndi madana ndi mauzu kopya. Kapena chifukwa chakuti ndikati ndikapita kwa gogo anga ndili mwana ndikangoona njoka ikundigwera pasana basi. Ndikagona mmene mucha mauzu mucha kubandi opya. Ndayesesa ndipo ndimati sinzasiya kumanga nyumba mizi. Ndikupempheni Amalawi nonse. Nthawi yakwana yoti tibwere tizapemphe mavoti. Koma muzitifunsa kuti kodi chiyambire unachoka chija. Lero kuzapempha mavoti wapangapo chani? Mukuti muzamanga manyumba munamangaso. Mukuti muzatipasa chakudya munatipasanso. Ine sinasiye ndipo pano ndikumanga ndipo sinzasiye. Paka nasiye kuti mana Mulungu atazanditana. Ndiye mwauza mfumu Anjombwa kuti akubweranso ku Kasungu Maipanda ndizi nyumba. Imva. Olemekezeka amayindi abambo. Muzi muja kanija ndi manene ya mafumu ichi kuti zimene ziziteke muzi muja ngakhale kuti timange nyumba za mizizo mafumu akhale okondwera. Mafumu sonawo sagone nyumba zabwino. Mafumu alandire malipiro abwino. Mafumu akhale ndi chakudya chodyesa athu amuzi. Olemekezeka amayindi abambo. Ndimalize chonchi. Dziko lililonse kuti zinthu ziyende kuyenera kukhala chitetezo. Asilikali athu akuvutika akusambuka sakulandira ndalama zokwanira. Mapeto ake amakapanga zosayenera. Timadandaula sondifana. Walipira malipiro abwino. Asilikali athu akunkhondo akamachoka inakonza kale kuti pazakhala program yowapasa malata kuti akamange kanyumba. Makamaka amene ali ma junior amalephera kumanga kanyumba kumuzi. Olemekezeka amayindi abambo. Ndimati panopo palizonena za mitundu. Palizonena za mbiri muziko mu. Makamaka za migwirizano. Akuti ndi akuti agwirizane. Apange mgwirizano tiachosa MCP. Akuti ndi akuti agwirizane. Musakakamize anthu kugwirizana. Musakakamize anthu kugwirizana. Ifetu munkatishauta ndi luno. Pangani tosala yasi. Pangani sanga. Mwachosa DVB. Sanga mkikiri kukupanga alliance. Inagwira? Zimafunika anthu aja azigwirizana. Inu asogoleri musasiye mamembers anu mbuyo. Mamembers avomere. Osangothamangira kuti tikapange gwirizano bola ine ndikakhale nduna iyayi.
olemekezeka mayi ndi ababa ndiye musamango tukwana iwe amene mukungokhala ndiye kuti sumakonda dziko la Malawi. Kodi wakuuza ndi kuti mgwirizano koma umene undani chifukwa papezeka migwirizano yambirimbiri ndiye bwanji tizipase nthawi kuti migwirizano ipangike chifukwa tikangothamanga kukapanga migwirizano yopanda kunena kuti kodi anthu watiza atadi ndiye mmangolo umene unja mukafika muzingoti tosalayasi mukugona ndi njala tosalayasi. Amalawi anzanga mugadize mofasa Mulungu akudaliseni pamene mukuvotasi.